Buenos días, mi nombre es José Sebastián Cajo López, soy alumno del tercer año de Medicina de la Universidad Nacional Federico Villarreal y en el video de hoy vamos a ver los focos de auscultación. Los focos de auscultación son 5. El primero que vamos a examinar es el foco aórtico. Este se encuentra en el segundo espacio intercostal derecho, en el borde external derecho. El segundo foco de ocultación es el foco pulmonar. Este se encuentra en el segundo espacio intercostal izquierdo a nivel del borde external. Pasamos a ver ahora el foco de auscultación accesorio aórtico. Este se encuentra en el tercer espacio intercostal izquierdo, en el borde external izquierdo. Como vimos, para estos tres focos de ocultación se debe usar la membrana del estetoscopio, ya que nos permite escuchar ruidos de alta intensidad, mientras que en los focos de auscultación tricúspide y mitral se debe usar la campana del estetoscopio, ya que nos permite escuchar ruidos de baja intensidad. El foco de auscultación tricúspidio se encuentra en el cuarto espacio intercostal izquierdo, en la parte inferior del borde external izquierdo. Y por último tenemos al foco de ocultación mitral o también llamado apical. Este se encuentra a nivel del quinto espacio intercostal izquierdo, a nivel de la línea medio clavicular. En este punto podemos escuchar lo que sería el vértice o ápex cardíaco.